खुलुमबायखा रांसांनि ताखुक तै बुकुक सं दांदुक टिभि चेनेलनि फाइसिंतै नरकनो आनि खापांनि खाखुफुर तै खुलुमं याफारो दिनै बो हायनो हाय नरक बाय नाकुकमानि कगनो तै कक सालायनायनि बागै नरकनि बसकांको आं हायनो हाय नुजाक फाइबिउका जों दिनै दालेपत कगनो तैनो दिनै सायमा लायनाय tabuk sini tirpra hawa tamo soli uitong tei tipra sarok buini bosoni borok bai saknang ya khajak tongmarok jaga jaga o bujak marok जों usangbo khanaka aboi nogoro khoroksa TISF ni president Soroja Deborma bo wanjui bosoni borok bai bujak marok amorok जों ware waino जों नुगो तै खोनावै दंगो अब कायसा सिनि तिप्रा हावा कायसा बेलायखेनो ताम हनाय बयार खक हामिया तिप्रा सारक जागा जागा ताम हनाय राबार बागानक तामफाय रिजागो नरक लाइ थांनाय सालगो नुखुना खरकसा मनादान दा तिप्रा दांखा आं बुमं आसुक सटिक मालिया बिनि बागानो फरेस्ट रक थांगै तामफाय रिजामारक अमाहायनो ताबुक सिनि तिप्रा सारकनि साकाओ bujak yakhaiba bibinno tini buini bosoni borok bai ngthung ba officer bai phanongthung police proshashan bai phanongthung tini sak nangjagya ngui tongo sini otipra sarok tei Bangladesh ni illegal immigrant rok phai hapaimani otipra hawo aboto sanani hamya जों uskango salni satamni sigang rogo जों नुगै मानखा अट' गारियाव एकदम कुपुलुं ओ बांलादेशनि तामहिनाय इलेगेल इमिग्रेन्ट रक जेबा ओ इलेगेल इमिग्रेन्ट रक न तैयै सालकिसिसा सिगां सिनि बरक खरांथि सालायमानि फेबा ताबुक तिरक तिरक खरां न कमानानि फाइसिं थाङै दंखा बा आसक बायनो माने तामहिना पायलायसिनाय फेबा आबनो तै रगो आसक उफ्ला काफ्ला ओंलाय मारक नुकजागलिया अमाहायकानो सिनि बिसिं बिसिंगो सिनि तिब्रा सारक तिनि बुजागो तै साकनांया खायजागो टाउन रगो बुनि बसनि बरक बाय तामहिनाय दागासबा खायजागो अमाहायनो o tipra hawo tipra sarong thaniwo belaikeno tini boyar khok hamya sipsa oi tongo abo tamni bagai tini tipra hawo amsuk tini boyar khok sipsa na nangkha hinke phiaba o phatar hani phai hapainai rok turuk turuk boro o tipra hastewo boroni tamhnai bosong eri thangmani bagai borongni bosong eri thangmani bagino tini o tipra sarok rajani amalo tongnai rok tei agini simino tongoi phainai o tipra sarokni sakao hingke tini turuk turuk tini boyar khok sipsa oi tongo oboni bagino जों tini saimanani belaikheno nango जों गोबांमा social media ni bisingtibo जों खोनाwo jara politics thungoi tongnai thongkrung rongni khoktui rogo 2028 ka BJP rogo sawo जों se sarkar tubunai tei CPIM rogo sawo जोंbo komya जोंbo sarkar tubunai IPF rogo sawo tini जोंbo komya सरकार तुबुनाय हेदा ओंखाय ताबो बर्तमानो जे तिप्रासा आमसायो जे उस्ट्रं जे नुकजागै तंमनि पार्टीनि बिसिङाव हिंके तिप्रा मथा फेबा तिप्रा मथा रबो सावो जोंबो 2028 सरकार तुबुनाय फेबा तिनि BJP रबो सावो जोंबो सरकार तुबुनाय बबो सावो जोंबो तुबुनाय फेबा साबो tini o tipra rajo
kaplai ingi manai wan sugoi nai di jesa sarkar pono phaitung tripura hao borok ni borok no borok mukhyamantri wngthung jekono mantri kotor kotor wngthung borok ni borok no abo manui thango phiyaba tiprasa rok hingke amtui bonchi togono thangui sogui klaio gabon bagino khabani takhuk tei bukuk song sini tiprasa rok jesa sarkar pono phaitung tiprasa rok ni mukhang mukhang no mukhang tiprasa rok ni tamhnai develop abohai tiprasa rok ni chehera amohai khabani takhuk tei bukuk song aboni bagino wasugui naikhe hingke tiprasa rok ni para amchai rogo norok thangui berai khiriki naidi tiprasa rok ni amchai rok hingke no kisik misik lama kwbai mukai tui nungjaknai kua rok kaham kwrwi kol kaisa tongo o kol bo kaham khe tui phiya current jaga tongo jaga kwrwi hup line rok kosto mosto khai tini sogui tonglaijao phiyaba sarkar khai tini 5 bochor por hingke no swlaijago phiyaba tiprasa rok ni chehera tiprasa rok ni nog nukhung tiprasa rok ni chathai nungthai phiyaba swlaijagya jaga tini klaijak hingke जों sabono twiwi जों sarkar tubunai khabani takhuk tei bukuk song aboni bagino जों uansuktai klaio जों sini tiprasa rok जों twrwk bonchi tongmani sini tiprasa rok twrwk जों buini bosongbai tamhnai saknang yakhajakmani amorok bebak no o politics ni bisingtwi no ang je byaktigoto uansukmani o politics ni bisingtwi no sini tiprasa rok twrwk o bonchito ni lamao thangui tamhnai klainani mane tamhnai klainani ya klaiwi tonglaijao जों politics khlaibano tiprasa rok politics kwbangma thwnglaio phiyaba thwngna ringya tamni hingke kaisa bwkhak mangno bol thang tongkha tei kaisa bwkhak khai bol si thalia phiyaba ayang kaisa digi o bol thangma phasingno ayangni borok rok tamhnai bukung torwi tongmai sinai haidiba abo haino khabani takhuk tei bukuk song politics ni nobar bo ekdigi sipsao tei ekdigi sipsaya aboni bagino sini tiprasa rok jaga o develop wnggo tei jaga khai agini haino hai kereng murung no kisik misik nukhungo da kwrwi ruwa kwrwi sekel kwrwi tei chana nungnani kaham kwrwi thuna chanani kunu kwrwi omo hai tamni hingke politics 70 bochor je thwngui phaimani politics ni boyar jotoni nukhungo sipsayani bagui ba habuyani bagui no sini tiprasa rok tabuk bo jaga bukilai tongna jaga tiprasa rok mukhang swlaijagya o kosom no kosom wnglaui tonglaijao gobono tini ang norokni bagui kisisa o kok thai rok no norok no sanani bagui tini ang o kok norok bagui tubui phaimani haike norok uansukdi tei kaham khe bujinani chesta naidi tini ang norok no o kok sama rok no tei o kok satani o chaya chuya rok sajakma rok tongkhang kheba norok ano nakardi tei salbrum no norok dangruk tv channel bai norok kwrwngui tongdi tei subscribe khlaiko hingke norok subscribe khairidi tei paithago haino hai norok no khulumung yaparo।